Coucou les gars, je vais faire ma première vidéo. Vous avez sûrement déjà vu mes shorts, mais là je vais faire une vraie vidéo. Voilà, sur Roblox. On va jouer. Sur 99 000 dans la forêt. S'il vous plaît, abonnez-vous. Ça fera extrêmement plaisir. Quelqu'un peut venir avec moi là? Et moi j'y vais tout seul. Ouais, du coup, sur 99 000 à la fois, on va faire une nouvelle vidéo. Ma toute première vidéo. Même si j'ai fait des choses. Ah non, je suis avec quelqu'un. J'ai la classe alien, j'ai fait 52 jours, je suis déjà un peu avancée. Ma classe alien, elle est niveau 2. Qu'est-ce qu'elle fait? Pourquoi elle casse du bois avec moi, elle? Du lapin. Pourquoi c'est comme ça, là? Ils ont... Ah, là, c'est mieux, là. Non. Hop. Mais qu'est-ce qu'elle fait? Mais je suis tombée avec 15 gigs. Oh. Ça, si elle les touche, je la bute. Oui. Bah ouais. Le loup, tiens, boum, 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 bam. Ta bouche. Wesh. Arrête de rouler, merci. Mais toi aussi, arrête de rouler, merci. Qu'est-ce... Oh, non, je vais péter mon crâne. Y'a quoi? Meilleur sac. Let's go. Et hop, toi tu viens. Qu'est-ce qu'elle est partie faire? Oh là là, elle va mourir, cette grosse tête de neuil. Qu'est-ce qu'elle fout? Wesh. Bah c'est facile. C'est vraiment gaze, hein. J'ai ces balles pour rien alors que moi aussi j'ai un pistolet alien et... Ben, voilà, tout simplement. Je suis passée devant elle. Oh, lance. Hop, ça, on y va et on se casse. Ok. Oh, mais non, mais... Casser la tête, là. Bah ouais. Allez, on y va. C'est quoi ce nouveau truc, là?
Allez, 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 allez. Boum. Le charbon. Eh, y'a quoi? Eh, attends. Y'a quoi là? Y'a quoi là? Viens là, viens là, viens là, viens! Qu'est-ce que... en même temps, je suis con. Elle arrive elle, comme ça, elle court. Elle, tu t'es pris, tu t'es... Mais j'en ai déjà un, moi aussi, ton sac de... Ouais, je l'ai jeté, il est où? Ah, il est là-bas. Non. Chui. Tu veux une patte de lapin, mais tu vas de la manger, tu vas voir. Premier coup. Mais ce qui est bien, c'est que maintenant, dans 99 nuits, à chaque fois que tu tues un lapin, bah t'as automatiquement une patte de lapin, regardez. Oh, une maison. Non, d'abord, on va... Elle a dû regarder de la maison ou pas? Ouh. Chui. Il y a un charbon au loin. Bon, en tout cas, ouais, je sais, elle a pas regardé la maison. Mets ton sac de... Je vais pas le dire. Mais ce qui est trop nul, c'est que le 1er septembre, et bah, ce sera interdit aux réseaux sociaux au moins de 15 ans, je crois. Ah, ça s'est éclaté. Macron, je vais te buter. Hein. Ça se fait pas sérieux. Oui, j'ai pété mon crâne. Voilà, enfin, ok. Elle a encore rien fabriqué comme cette tête de nœud là. Oh non, oh. Vous, pour la Coupe du Monde, vous êtes pour la France, pour le Portugal. Bah, le Portugal sont éliminés pour le Brésil aussi, ils sont éliminés. L'Espagne. Ce soir, vous êtes pour l'Espagne ou la France? Moi, au cas où, je suis pour la France. Allô? Oui. Et là-bas, là. 500 mètres. Mais elle a oublié ça. Mais elle passe, mais elle prend rien. Cette grosse tête de neuil. Oh, ouais, chez Lou. Elle est dans un truc de... Ok. C'est la nuit, donc je vais pas le faire, mais je le ferai demain. Voilà. Non, je vais le faire. Voilà. Je vais le faire. Vaio Shuminu.
Mais elle est morte, mais c'est une tête de nez en même temps. Oh là là. Elle est morte. Oh là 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 là. Oh, c'est vraiment trop gaze. Chut. Oh non! Je l'avais pas vu encore, lui. Coucou. Vite. Celle-ci, il arrive. Ah, le jour, oui. Trop content. Oui. Mais... péter mon crâne, là. J'ai bien pété mon crâne. Moi, je prends juste ça. Elle arrache quitte. Oh. Ah bah non. Malou! Allez là-bas. Mais en même temps, réfléchis, pourquoi je vais là-bas? Oh là là. Y'a quoi là-bas? Elle est morte par un loup? C'est sérieux là? Là c'est sérieux? Mais wesh! Non là elle est vraiment gaze là. Ah chouchou. Non! Je suis con. Allez on se casse. Chou, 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 chou. Mais qu'est-ce que je suis lâché en chemin? Bah rien. Oh j'ai cru que j'avais lâché un truc. Mais punaise! Ça m'arrive tout le temps, merci. Yeah. Voilà. Un enfant a été secouru. Ben je sais, je suis pas con non plus. Non, dis-toi que non. Il fait nuit. Il fait nuit. On va dormir. Mais ça, attends, ça c'est quoi d'abord? Yesh! Il y a un nouvel enfant? Oh, c'est bon, j'ai compris là. On peut mettre un autre là. Elle est sur le côté là. Dépêche. Ils sont cons, c'est pas ma faute. Je peux même plus bouger. Ah, c'est bon. Je suis que 3 jours. Waouh, trop gaze. Ah. Punaise. Non, non.
S'il vous plaît, abonnez-vous, comme ça j'aurai les 50 abonnés, parce que là j'en ai que 12, c'est la crise. C'est la crise, j'en ai que 12. C'est la crise. Voilà quoi. Ah, c'est bon. Petit lapin. Petit lapin, j'ai faim, bas les couilles. Petit lapin. Petit lapin, ouais. Allez, hop, on mange ça. Et voilà. Coucou petit. On peut... Quoi? Attends. Il travaille... Non. Non. C'est faux. Non. Me dit... Non. Il peut... Oh là là, je savais même pas. Bah non. Merci. César, vas-y, casse-les, je m'en fous si ça fait pas le tour de la base. Allez. Oh là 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 là, trop content. Non. Redonne. Merci. Tiens. Mais il est con. Comment? Imbécile, va. Moi aussi je le casse, voilà. Vas-y, je le recasse, voilà. T'es content maintenant? Ramasse. Mais ouais. Mais tiens ma pioche, espèce de con. Pourquoi? Ok. Non. Allez. Faut que je lui donne de la... Ça? Non, je connais. En fait, il casse, mais il ramasse pas le bois, cet imbécile. Viens. Bon, merci, hein, mais tu prends 50 ans à casser les arbres aussi. Et je veux même pas que je le casse, je lui donne ça, la pioche. Allez, ouais, let's go. Tu vas trop lentement, ça y est. Voilà. Maintenant, il va aller où pour casser son arbre? Hein? Tu vas aller où? Ouais, je suis juste là, lui, il va là-bas. J'ai jamais vu un enfant aussi con. On en parle que le feu est déjà niveau 4 alors qu'on est qu'au 6e jour. Enfin, même pas, parce que j'ai juste mis le lit. Non. Chui. Pour moi, c'est nouveau, mais si vous avez joué à 99 niveaux avant, bah... Peut-être c'est pas nouveau, mais pour moi, c'est nouveau. Petit. Il est où? Ah, là. Il a faim! Ah non, c'est parce qu'il fait nuit. Un groupe mystérieux, je bats les couilles. Tiens. Mais non! Mais il y a un groupe mystérieux qui va arriver! Il est con. Il est où? Il est où ton groupe? Il n'y a pas de groupe. Ah si. Tiens. Oh mais moi je... Mais en fait il est vraiment trop con. C'est ça? Ah parce que lui il fait que le bois. Il attaque pas. C'est moi je suis con. J'ai compris. Bah ouais. Non. Eh bah vas-y, bah alors c'est la fin de la vidéo. Voilà, 6 jours, record. Allez. C'est la fin de la vidéo. Bisous, ciao. Wesh.